buaswn dros gadw pobl draw, ynde. Iawn te, nôl â ni at y cwr diwetha am heno. Wel, da ni'n cloi yr wyl gyda 3 côr mawr yn dydyn. Mae yma 4 côr mawr yn wir, oblygu roedd y côr cyntaf ni'n reit sylweddol hefyd yn doedd. Ond dyma chi côr merched Glyndŵr o ardal Dinbych. Wedi ffurfio ar gyfer Steddfod Llanrwst leni, ac yn wir mi ddaeth llwyddiant i'w rhannu, mi ddaeth Leah niferus iawn yn fan hwnnw. Mae hwn yn glamp o côr. Maen nhw'n marfer yn wythnosol. Da ni Arweinydd, Leah, Owen. A maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn yn Steddfod Powys leni hefyd gyda llaw 2 wobr cyntaf yn Steddfod Powys. A dyma ni cael gwrando ar y gerdd yma gan Gwynallt Gristnogaeth. Ar y gainc Gaynor Hall Breinlen am y tro ola eleni. Dyma côr merched Glyndŵr.
Wel, dyna ni y cor ola yn y gystadleuaeth yna, a dweud y gwir, y cor ola i gystadlu yn yr wyl yma, ond dyw'r wyl ddim ar ben, cofiwch oherwydd mae'r beirniad eithaf i ddod, ond gai droi at y ddau feirniad answyddogol sydd gen i fan hyn. Gaich sylwadau chi'n gyffredinol ar y gystadleuaeth yna, menna i ddechrau. Dwi'n meddwl bod y ddau gor gafodd osodiad oedd yn creu discors mwyn llwyddiau'r geiriau wedi bod yn llawer iawn mwy llwyddiannus na'r ddau gor arall. A da chi'n gofyn i mi ddeud pwy di gorau gen i wan, da? Pardon? Da chi'n gofyn i mi ddeud pwy di gorau gen i rwan. Dwi ddim di gofyn i neb trwy'r dydd, dwi wedi bod yn glen iawn da chi trwy'r dydd, ond pen ar y bloc nawr. Os gen i mewn hys na'r cor olau ganu, a ni'n teimlo bod nhw ben ag ysgwyr uwch ben y lleill. Iawn. Elfyn. Wel, fyddwn ni'n cytuno, dwi'n credu, gawson ni wefr yn gwrando ar y cor ola ni, a bron iawn oedd y cor ola ni yn gallu cyfiawnhau y dewis sydd yn othi. A felly nhw'n cael camp fwy na honna, dwi'n meddwl, achos mae'r geiriau yma'n eiriau ofnadwy fel ydyn ni'n deud i'w canu. Ond mi ddaru'r cor yma lwyddo i wneud hynny. Dwi'n meddwl fy hun bod ni edrych arni bron fel salm. A hefyd mae'r cor yna a'r cor oedd ni'n rhoi'n ola, sef Pantacelyn, neu Aberystwyth felly, wedi canu'r pennill sy'n sôn am y ddeddf a'r drigareddfa. Mae'r honna di neges y gan, sef yn bod ni wedi stompio ar sancteiddrwydd. Da ni wedi gwneud yn aflednais yr hyn sy'n sanctaidd a'r pennill yna i mi sydd yn rhoi cywair y gerdd i gyd. A mae'r ddau gor sydd wedi dewis y pennill yna, dwi'n meddwl wedi gweld trwyddi felly trwy'r gerdd. A dwi'n meddwl bod wedi dod allan yn ei gosodiadau nhw ac yn ei canu nhw. Ydy hi'n deg felly i osod rhywbeth fel yna ar gorau fel hyn ar y ddiwedd y Steddfod? Mae'n amlwg bod hi'n anodd iawn bod rhaid i chi gael pencampwr neu bencampwraig i osod. Os rhaid gwneud hi mor anodd? Mae rhaid cael sialens yn does, ond dwi'n meddwl bod rhaid i chi gael elfen o fwynhad hefyd. A dwi ddim yn gwybod oedd y cor ola yna wedi mwynhau dysgu hwn. A di hynna ddim yn difrio, dim ar y gosodiad. Ond mae'n anodd dweud, ond fyswn ni fy hun wedi mwynhau nid o gwbl de. Ond does dim amheth yn eich meddyliau chi mae'r cor ola fydd â hi? Wedi mwynhau i ganu o hyn, ond sicr ar nhw mwynhau i ddysgu o'i pidio. Gawn ni weld os bydd y beirniad swyddogol yn cytuno chi ar ôl y toriad yma. Da chi yn gor newydd neu? Dyn ni'n bod ali ys 3 mlynedd rwan. Ie. Yndyn. A hwn di'r llwyddiant pwysicaf? Llwyddiant pwysicaf un, ie. Be newch chi nesaf rwan? Wel, dal ati, dyn ni'n dal i ganu a trio cael yr un llwyddiannau eto, mae'n rydw. Ie. Wel, na i'ch dal chi mae'r beirniadaeth y cor Cerdd Dant. Llan gwach eto unwaith eto. Wps. Mae rhaid i fi ddweud bod ni wedi mwynhau y gystadleuaeth yma'n fawr iawn. Mae yna 3 beirniad fel y gwelwch chi. Ian Jones a Biddy Lloyd Roberts a Galwyn Samuel a Galwyn sydd yn traddodi ar y corau Cerdd Dant. Doedd y darn yma ddim yn un hawdd o bell ffordd i unrhyw barti ganu. Doedd y ddim yn ddarn ysy'r caeth, oedd ddim yn ddarn wawdl, oedd ddim yn gywir nag yn Hirathoddaid nag yn Englyn a dim byd fel yna. Ond oedd bob un llinell yn linell o gynghanedd. Am nad oedd ddim yn fesur caeth, doedd ni ddim yn mynd i fyny bod reolau, bod yr acen yn union yn ei lle bob tro fel i ni'n gwneud gyda gawdl a chywydd ac yn y blaen. Ond, o'n i yn disgwyl leodd i'n gweithio'n iawn bod ni'n mynd i gael yr acen i ddod yn ei lle. Gan un parti, gan un cor heno, fe gawson ni... Wel, yr acen yn dod mewn mannau lyn ac o'n i ddim yn disgwyl i o gwbl. Ac o'n i methu'n lahan a gweld, a gweud y gwir, gyda'r ambell un o'r llinellau, gan y cor hynny, pam oedd y llinellau wedi cael ei gosod fel oedden nhw, achos o'n i yn teimlo bod hwnna yn amharu'n fawr iawn ar ei perfformiad nhw. Peth arall oedd yn y darn yma, oedden ni'n chwilio'n arbennig amdano fo, oedd sut o'n nhw'n mynd i gyflwyno pennill ola. Achos mae yna bob math o bethau chwerw a chas yn ystod y darn yma. Ond mae yna gymal ar y diwedd yma, dow na hael o'r byd anweledig, dow na'r gwanwyn o ddwylo diw.
A wy'n gwybod mae yna deimlad wedi bod, mae wedi dechrau gyda hyn gorau meibion yn credu. Chi'n gwybod fel mae'r hynny, maen nhw'n dechrau bob peth double piano. A maen nhw'n gorffen, maen nhw'n tynnu'r stops allan i gyd, a maen nhw'n taflu pob peth ato chi. A mae wedi mynd i gredu mai dyna'r unig ffordd allwn ni gyrraedd rhyw fath o uchelbwynt, chi'n gweld, i wrth roi pob peth i mewn yna fa, a chanu mor gryfed a gallwn ni. Mae yna ffordd o gyrraedd uchelbwynt heb wneud hynny. A dyna'r math o beth oedden ni'n chwilio fan hyn. Fe gywson ni fa gan un cor, gan gŵr Pontrhydfendigaid. Rwy'n ni gorffen eto. Oedden ni'n mynd i roi'r wobr, felly, i gwrs i canu un llinell, fel o'n i'n disgwyl. Scarcely believe. Wel, rhyw bethau fel yna oedd yn mynd trwy'n meddyliau ni wrth bod ni'n trio roi rhain le o'n ni'n teimlo, ond nhw fod i fynd yn diwedd yna. Oedd y peth i ni, fel cyfanwaith, cawson nhw ddim ar diwedd yna fel o'n i'n disgwyl, cofiwch. Mae rhaid ni ddweud ni. Tasen nhw wedi gwneud ni, fysen nhw wedi cael llawer mwy o farcau eto. Ond y cor, oedd un teimlo, a ddodd ar peth drosodd i ni well na'r un o'r lleill, oedd merched Glyndŵr. Ros o glos, wedyn ni.